احذروا المعاصي. АллахӀана Ӏеса хиларх ларлолаш. فإنها تفرق بين الأحبة. Цу АллахӀана Ӏеса хилар ву вовшийн дукха безарш къастабо шуна. ӀабдуллахӀ, Ӏумар кӀант ӀабдуллахӀа дуьйцу, Дела реза хила цунна: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, алара: المسلم أخو المسلم. Бусулба стаг шен бусулба стеган ваша ву. لا يظلمه. Оцу бусулба стага шен бусулба вешина зулам дийр дац. ولا يخذله. Цо и гӀо эшначу хенахь гӀо доцуш юьтур вац. ويقول, алара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: والذي نفسي بيده. Шен са карахь долчух дуй ма бу ша, АллахӀах дуй бу ша иза. ما تواد اثنان فيفرق بينهما إلا بذنب يحدثه أحدهما. يحدثه أحدهما. Вовшийн везаш волуш волу ши бусулба стаг. Уьш Далла муьтӀахь мел ву, Далла уьш Ӏеса хуьлуш мел вац. Уьш цхьаьна хир ву. Амма цаьршимма цхьахолчо АллахӀана Ӏеса а хилла къа латадахь, и къа бахьана долуш, и латийна долуш долу къа бахьана долуш, АллахӀа шена Ӏеса хилар бахьана долуш ша, цаьршиннах цхьаъ вовшийн къастор ву ши. Вовшийн болуш болу безам дӀабаьккхина, вовшийн къастор ву ши. Цу сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала АллахӀана Ӏеса хиларх лардойла вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала вовшийн везаш волуш волу ши бусулба стаг, шена муьтӀахь уьш мел ву, цхьаьна вуьтур ву ша иза. Уьш шена Ӏесаш цаьршиннах цхьаъ хилахь, цаьршинна юккъахь къастор ву ша уьш. Къастам бийр бу ша. Уьш а дӀасакъастор ву ша. Цу сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала лардойла вай. Цу сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала вовшийн дезар лойла вайна.